diingatkan tentang bagaimana seorang suami atau pemimpin rumah tangga untuk memaafkan kesilapan yang dilakukan karena cuai. Halalkanlah dalam hatimu apa yang mereka ambil dari hartamu secara tidak benar. Diminta untuk kita menghalalkan. Ya bukanlah maknanya menghalalkan begitu saja tanpa kita mendidik, menegur dan memarahi. Bila mana anak ambil duit orang tua, istri ambil duit suami tanpa izin, contohnya suami menghalalkan ataupun orang tua menghalalkan tanpa menegurnya. Tak, perbuatan salah mengikut syarak ditegur, tapi tegurannya bukan menjadikan satu tuntutan ataupun tindakan di luar kewajaran. Kan banyak sekarang orang ini kalau sudah karena dasar emosi, tindakannya lebih daripada kesalahan yang dilakukan. Saya ingat beberapa tahun yang lalu itu dekat surat Kaabah, dekat mana kayak ada berita itu. Dalam Ramadan istrinya diceraikan gara-gara terlupa nak tekan on masak nasi ketika berbuka puasa. Dalam urusan perut je. Faham tak? Gal alijul jurhah ala qadri hajmih, kata pepatah Arab. Ubati luka itu setakat mana saiz luka itu. Masalah itu jangan diobati lebih daripada sepatutnya. Tapi masalah kecil okey lah, jangan membebel terus. Faham dong? Halalkanlah dalam batinmu apa yang mereka ambil daripada hartamu secara tidak benar. Nanti anda akan mendapatinya dalam timbangan kebajikanmu, yakni dengan memaafkan, tentunya setelah menegur kepadanya. Tiadalah wajar kalau menjadi bahagianmu dari perbuatan mereka itu pahala, sedangkan bahagian mereka pula seksa. Yakni orang rumah berbuat salah, curi, apa dia akan dapat? Hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Mana boleh membiarkan orang yang paling dekat dengan kita akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita seronok dengan itu. Faham dong? Maka dalam memaafkan. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, sampai berapa kali engkau mengampunkan seorang hamba sahaya itu kalau berbuat salah lah? Jawab beliau, sampai 70 kali. Ini hamba sahaya berbuat salah, kalaupun sampai 70 kali silap, setiap kali berbuat silap dimaafkan. Kalau anak, kalau istri, kalau kerabat, kalau hamba sahaya saja dimaafkan, apatah lagi yang lebih rapat hubungannya dengan kita daripada keluarga yang paling rapat. Oleh hada Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan demikian. Kemaafan itu hanya boleh berlaku pada hak-hak kamu saja. Adapun hak-hak Allah tiada jalan sama sekali untuk dimaafkan. Hak Allah seperti apa? Salat, seperti aurat, seperti kebebasan dalam berinteraksi dan bergaul. Hadza hak-hak Allah, hak syarak yang wajib untuk ditunaikan. Dalam hal ini tidak ada tak apalah aku maafkan engkau. Kau bukan Tuhan. Macam mana nak maafkan hak Allah Subhanahu wa taala? Ingatan suami ataupun orang tua kepada anak dan juga ahli keluarganya dalam berinteraksi di luar, ketika memakai wangi-wangian, ketika berhias, hendaklah kesederhanaan menjadi keutamaan. Kemudian perhatikan pula kaum wanita dari ahli rumah tanggamu dengan perhatian yang istimewa. Sentiasa bertanyakan mereka tentang apa yang mereka lakukan. Ini sembang-sembang tadi saya katakan di rumah, tanya dengan ahli keluarga apa kabar, makan bersama. Faham tu? Kerana mereka itu kurang serba-serbi dalam hal akal dan juga agama. Yakni dalam beberapa perkara ada yang dilarang. Ketika dalam keadaan haid tak boleh salat dan berpuasa. Dalam kesaksian perempuan 2, laki 1, karena jaraknya jauh di dalam hal-hal yang memerlukan kepada kesaksian.
ajarilah mereka hukum hakam haid, fardu-fardu mandi, wudu, salat, puasa, dan hak-hak suami, dan liku-liku hukum yang lain. Ini bahagian daripada tanggung jawab lelaki untuk mengajarkan kepada perempuan. Jangan pula aku tak ada kaitan dengan hal yang perempuan, ini kan hal perempuan, biar dialah belajar. Tak, dia tanggung jawab bahagian daripada pendidikan kepada ahli keluarga. Suami kena mesti tahu. Ilmu yang didapat oleh suami adalah dikongsi dengan istri. Demikian orang tua terhadap anaknya. Perkara mengambil berat terhadap rakyat ini, yakni kepada keluarga, boleh diluaskan sehingga menyentuh setengah-setengah hamba Allah, seperti para sultan, para penguasa, para ulama juga, dan setiap penguasa bertanggung jawab ke atas rakyatnya. Jadi diuraikan oleh Imam Al-Haddad tentang konsep adil kepada penguasa. Yang pertama, konsep adil kepada penguasa, diri sendiri berkuasa kepada tubuh badan. Lelaki berkuasa terhadap ahli keluarganya, mesti konsep adil ditegakkan. Suami terhadap istri, orang tua kepada anaknya. Lalu konsep adil yang berikutnya adalah pada para penguasa yang mempunyai kuasa di wilayah atau di negaranya, juga dituntut untuk menegakkan konsep adil. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan." Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan, yakni ihsan, hingga ke akhir hayat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahumma man wulliya min amri ummati syai'an farafaqa bihim farfuq bihi wa man syaqqa alaihim." Ini bukan bihu ya, bihi. Farfuq bihi. Wa man syaqqa alaihim fasyaqqa alaihi. Ya Allah, ya Tuhanku, barang siapa yang berkuasa ke atas umatku dalam sesuatu urusannya, lalu dia berlembut dengan mereka, maka lembutlah kepadanya. Dan barang siapa yang berkeras kepada mereka, maka kerasilah dia. Doa Nabi SAW kepada pemimpin yang adil dan kepada pemimpin yang zalim. Yang adil didoakan oleh Nabi untuk mendapatkan kelembutan daripada Allah. Yang zalim mudah-mudahan akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Ma min walin yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harramallahu alaihi al-jannah." Tiada seorang penguasa yang mati pada hari dia mati sedang dia menipu rakyatnya, melainkan Allah akan mengharamkan baginya masuk syurga. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyakan kepada seorang perempuan bertanya kepada Nabi tentang hak suaminya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Huwa jannatuki wa naruki." Suami itu syurga kamu dan juga neraka kamu. Sama juga orang tua terhadap anak. Kata Nabi, "Huma jannatuki huma jannatuka wa naruka." yakni kedua orang tua itu bagi kamu wahai anak adalah syurga dan nerakamu. Faham dong? Ketika satu hari Nabi SAW ditanya oleh seorang anak tentang hak orang tuanya, kata Nabi buat simpel, apa itu? Huma, kedua orang tua itu syurga dan nerakamu. yakni syurga bagi mereka berbakti, neraka bagi mereka yang durhaka. Wahai saudaraku, hendaklah anda berbuat baik kepada kedua ibu bapamu, kerana yang demikian itu diantaranya yang paling wajib daripada semua kewajiban yang lain. Jangan sekali-kali anda menderhakai mereka, kerana yang demikian itu merupakan dosa yang paling besar. Allah Ta'ala berfirman, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāha adh-dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī shaghīrā. Tuhanmu telah memerintahkan agar engkau tiada menyembah selain Dia, yakni Allah, dan kepada kedua ibu bapa hendaklah engkau berbuat baik,
Kalau salah seorang di antara keduanya atau keduanya sekali telah mencapai umur tua, maka janganlah engkau mengatakan kepada keduanya perkataan cis. Jangan engkau menengking mereka, dan berkatalah kepada keduanya perkataan yang hormat. Rendahkanlah sayap kehinaan kepada keduanya berupa kasih sayang, dan katakanlah kasihanilah mereka berdua, kasihanilah kiranya keduanya sebagaimana keduanya telah mengasihiku pada waktu kecil. Ini doa yang patut untuk dibaca oleh anak terhadap orang tuanya, yakni sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang tuanya. Hari-hari kena berdoa untuk orang tua yang masih hidup atau apatah lagi yang sudah wafat. Yang masih hidup mempunyai hak untuk didoakan, diziarahi, ditelefon kalau jauh, ditanya kabarnya, dihibur kalau susah, diberi sebahagian daripada rezekinya supaya gembira, memasukkan rasa gembira di hati orang tua, wajib bagi anak. Faham tum? Kalau sudah meninggal dunia, didoakan, bersedekah untuk orang tuanya yang meninggal, diziarahi bila mana ada kesempatan datang. Jangan tunggu hari raya nak berziarah. Kalau di dalam hadis min muslimin, tidak ada seorang Islam yang menziarahi kubur saudaranya di dunia, melainkan orang yang diziarahi itu merasa gembira ketika diziarahi. Itu baru kawan orang tua. Faham dong? Bila mana sudah meninggal dunia.